no mama fele gunagala oh yini mama yo gunagala oh yini mama yo gunagala oh yini mama yo gunagala oh listen no mama fele gunagala listen no mama fele gunagala listen no mama fele gunagala makuvuleke indlela zakhe kudede umnyama kuvela ukhanya inhlahla zakhe ezize kuye zonke into zakhe zikhanye makuthi konke kunqwenelana kucelile kule ndawo namhlanje kwenzeke njengoba becelile kuvuleka amasango. Abantu baseKapa baphuma eMbombozone bambi bephuma koMaphala bephuma koMakhayelitsha Philippi Langa kuzo zonke kwela seKapa kukho nento ethi ke Gobela ayinguwe umuntu obiza ibhafu iba ngabantu abahamba insebenzo zakho. Linenelo tata andiyibizi ibhafu iyacelwa kodwa into endiyenza ngoba lo sifuna imali singamadlakadlaka afuna umncamatelo sonke uthi ngoba ke sifuna imali ndiye ndixhome nami ibhafu ngolenzela ukuthi ke nomnye ongandaziyo ngekho kwababe becela uba unomdla akwazi uba khona ebhafini kodwa ke iyacelwa yona nje ba ndiye nditsho ndithi ndine group ka WhatsApp iba ngaba abantu abacelayo futhi soze ndiyenze ingacelwa ngoba kunzima ukwenza ibhafu apha siyasokola siyantantiswa. Enkosi. Bambi bathi kutheni nje zifikeleka nje ibhafu zakho ngoba uyofumanisa ukuthi mhlambi kwibhafu ezikhoyo zinexabiso elikhulu mhlambi bathi ke abanye ogobela bathi 500 kodwa wena ibhafu yakho ibetha koma 100 rand. Kutheni nje ifikeleka ibhafu yakho bambi bencoma futhi insebenzo yakho? Ukuphendula kulo ndawo tata ndingatsho nje mna ndiye ndilande nje ngokukhula kwami ndikhula nami ndisokola ndiyazi ukuthi umzekelo lento imali ayondilula so xa ndizonceda abantu becele ibhafu xa becelile makungafani na xa befika bengena endlini apho ndinyangela khona makubekho umohluko xa becelile besiza bebaninzi ndiyayazi ke siye sibe ngongqondo ke kuthetheni kuye kuthiwe ke lo muntu ubiza kakhulu ufuna abantu beze bebeninzi azogalela imali zinkosi sonke sifuna imali ndizama ukuthi ke ndiye ndicingele ukuthi wonke umuntu uyayifuna ibhafu omnye akazufikelela kule mali ndizayibiza uba ndizawubiza zathi 500 angafikeleli kanti nalona ungaphangeliyo uyakwazi uzama i100 rand aye ebhafini njengoba ndihlale ndisitsho ndithi ibhafu yami ayisoze isuke kwi100 rand iyaba i100 rand nalena ye50 rand ikhona iba khona nayo kodwa nayo xa kuthe kwacela ibhafu ndimo ye abone ukuthi noma ndizise lena ngoku. Enkosi.